Hey, salut les amis! Ce matin, on regarde comment éteindre un feu ensemble. C'est bien beau de savoir comment l'allumer, mais peu importe l'activité qu'on se trouve à faire, que ce soit du camping, du canot camping, de l'villégiature, ben, peu importe n'importe quoi, on sait que c'est toujours plaisant de profiter d'un feu, mais il faut quand même savoir comment l'éteindre. Donc, comment est-ce qu'on procède? C'est avec de l'eau, bien entendu, et c'est en dispersant justement le combustible dans celui-ci qu'on va être en mesure justement de l'éteindre adéquatement. Donc vous voyez que je brasse le tout dans le but de faire ressortir tout le charbon, toute la braise. À partir de là, ben, on va carrément, tout simplement, attention, hein, on s'éloigne un peu à cause de la fumée que ça va créer, ainsi que la chaleur au niveau de l'eau qui est en train de passer à l'état de vapeur. On allume, on éteint à fond, partout. Une fois que c'est fait, on mélange le tout et on répète le processus. C'est pas gênant, il faut noyer le feu. Ça ressemble à une belle grosse recette, mais une fois que le tout est fait, on va valider avec une main nue la chaleur de celui-ci. Okay? C'est vraiment la chaleur produite par le feu qui va faire en sorte qu'on va être capable d'évaluer s'il est bien éteint. Alors, c'est ce qu'il faut faire. À retenir les amis. Salut!